Mae llwybr beics poblogaidd Lôn Las Ogwen yn adles o'r diwydiant yr oedd Bethesda a Dyffryn Ogwen ar y map, sef Llechi. Mae'r llwybr yma sy'n rhyw 10 milltir o hyd, nid yn unig yn dilyn trywydd yr afon Ogwen a'i tharddiad yn Llyn Ogwen, ond hefyd mae'r rhannau ohoni yn dilyn llwybr yr hen rheilffordd a gorwyd yn 1801, un o'r rheilffyrdd cul cyntaf. Ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, chwarel braich y cafn neu penrhyn oedd y chwarel Llechi fwyaf yn y byd, gyda dros 2,000 o ddynion yn gweithio yna. Dim rhyfedd i'r rheilffordd barhau am dros 100 o flynyddoedd felly, gyda galw di-ddiwedd i gario tunelli a'r dunelli o Llechi o Bethesda i Borth Penrhyn, ac ymlaen i 400 byd. Mae llwyddiant rhyngwladol y chwarel yn adlewyrchiad nid unig o uchelgais i ferchennog Richard Pennant a'r glwydd cyntaf Penrhyn, ond yn hefyd yn adlewyrchiad o'r enw da o gan Llechi Cymru ledled y byd am ei gwydnwch a'i lliwiau arbennig. Nawr te, bro y Llechen Las ydi Bethesda, a fe welwch chi, dyma hi, y Llechen Las enwog. Ond os alwch chi, mae yna lliwiau gwahanol yma hefyd o'r un chwarel. Maen nhw'n galw hon yn lliw coch, porffor a gwyrdd, a mae'r rhain yn dod o lefelau uwch yn chwarel Penrhyn. A beth sy'n gyfrifol am y lliwiau yma ydy'r mineralau sydd yna wrth i'r clai ffurfio i fewn i'r Llechen. Mae'r coch i wneud gyda ocsaid haearn a mae'r gwyrdd i wneud gyda chlorite wrth iddyn nhw ffurfio 540 o filiynau o flynyddoedd yn ôl yn ystod yr oes Cambrian. Oherwydd ansawdd uchel y Llechi, roedden nhw'n ddeunydd toi ardderchog. A mae Llechi Dyffryn Ogwen ar ben to y Senedd yng Nghaerdydd, Palace Buckingham a Phrifysgol Harvard yn yr Unol Daleithiau. Y chwarel roddodd fodoleth i Bethesda gyda bron i 2,000 o weithwyr yn gweithio yma ar ei anterth. Ac er bod nifer y gweithwyr wedi crybachu i oddeutu 200 erbyn heddiw, mae'n parhau i fod chwarel Llechi fwyaf ym Mhryden. Mae creithiau'r diwydiant trwm yn amlwg iawn ar draws y tirwedd amaethyddol yma yn y Dyffryn. A thomenu Llechi, y gwastraff sy'n ganlyniad i'r gwaith, yw gweld ym mhob man yma. Yn y 1860au, pan oedd chwarel Penrhyn ar ei hanterth, a chyn brwydr y streic fawr, roedd y chwarel yn cynhyrchu dros 100,000 o dynelli o Llechi y flwyddyn. Roedd hyn yn dreian o gynnyrch Llechi Cymru gyfan. Rhywbeth nodweddiadol o'r ardal yma ydy'r tomenydd Llechi yma. Mae'n arwydd i ddechrau fe bod yr diwydiant eitha gwastraffus o'r holl Llechi oedden nhw'n tynnu allan o'r twll. Ond tua 95% o'n efo yn wastraff. Mae gen i fap yma o 1768 sy'n gyn stad y Penrhyn. Yeah. Mae yna llyn bach yma, llyn meirig. Wel, mae'r llyn o dan y doman yma. Llyn? Di, o dan fyna? O dan fyna. Mae gen i fap wedyn o 1900. Sef hon, ie? Ie, dwi'n syniad agor hwnna allan. A heidi coed bryd meirig sydd just tu ôl i ni fyma rwan. Ie. Yeah. A wedyn, da ni'n y cae bach yma, a enw'r cae ydy cae a tai glan meirig. Ie. Yeah. Sef glan llyn meirig. A wedyn hefyd, fel tystiolaeth i'r nif, gan ni lun bach o'r rhes o dau. Ie. Chyfeld y rhes o hogiau'n ista, rhyw wal bach efo yna. Mae'n amlwg bod yr wal yn disgyn wedyn mynd lawr at y llyn. Fel yr wal ochr arall i'r lôn efo yna, honno ydy'r wal yma. Ah, wrth gwrs, o'n i edrych gweld. Beth arall sy'n wedi diflannu o dan y tomenni yma te? Yn ôl yr hen fapiau, oedd yna aneddda, oedd yna dyddynod, mae yna bentra bach Bryn Llwyd. So mae'n ffordd mae'r tirlun wedi newid yn llwyr, dydy. Mae'n dramatic ti hwnt yn y fe. Mae'r brif afon yn y Dyffryn, yr afon Ogwen, a mae rhan fwyaf yn gyfarwydd iawn a'r prif afonydd sy'n dod iddi. Gynt i'r afon Caseg, yr afon Ffrydlas, yr afon Llafar. Lot o bobl yn gwybod am hon, afon ddol, neu afon bach Llynmeirig, neu afon Oer.
Felly mae'r afon yma'n dod o dan y domen o Blydd y Llyn ac yn rhedeg i lawr fan hyn. Mae'n afon fach unigryw, deud gwir, ydy'r llif o'r afon byth yn newid. Mae thymeredd i hefyd, mae'n afon iasol, de, mae'n oer, oer, oer. Dwi'n mynd i drial roed yn llaw yn y dŵr i weld pan mae'r oer rhywbeth te. O, ydy, mae'n oer. Mae'n glir iawn hefyd. Yn glir achos bod yn dod allan o'r llyn ac yn mynd trwy'r holl gerrig y stwff, ie? Wel, ydy, dwi'n meddwl bod hwnna eto yn rhan o'r nodwedd. Mae rhaid bod y dŵr yn, chwod, yn lân iawn wedi treiddio trwy'r Llechi i gyd a cael ei hidlo mewn ffordd ydy mae'n lân iawn dydy reit o'r cychwyn. Yn ogystal â'r tymenu Llechi, mae coed tiroedd hefyd yn rhan yn atod o dirwedd Dyffryn Ogwen a'r diwydiant coed yn ffynnu yma. Ond er bod Llechi a choed yn ddeunydd draw wahanol, mae'r un egwyddor yn perthyn i'r ddau. Mae rhaid treulio amser yn ei trin a'i siapo er mwyn cynyddu'r gwerth ariannol. Dipyn o sŵn hwnna. Heli o'r chwarel ydy hon. A dwi'n meddwl bod hon yn yr gweithdi sair coed o'r tua 1930 ymlaen. Faint o waith coed oedd yn digwydd yn y chwarel te? Wel, dwi'n meddwl bod yna ddipyn o alw am bren yn gyffredinol. Yeah. Un peth, dwi wedi bod yn llifio rhan o bren ffynnu dwyddiad yn Douglas Fir ac gwneud stylenod bach neu estyll achos allan o heini, fysyn nhw'n gwneud cratiau i ddechrau fe i ddal y Llechi. Oedden nhw yn wybodus iawn ac yn wedi cael eu trwytho'n dda fel coediwr yn hyn. Dwi'n gwneud gymaint o barch i'w traddodiad nhw. A dyma'ch ffordd chi o ddangos parch at nhw? Ie, bendant. Yeah, yeah. Os mae'n hyfryd o beth, dwi'n meddwl bod ni'n rhan o'r dilyniant yna. Mor hawdd y hynny. Y math o bren da ni'n torri fyma ydy'r castell wyddai'n ber, y sweet chestnut mewn ffordd. A dyma ydy'r dill a be mae rhywun yn gweld ydy mae yna holl naturiol. Eto fysa'r chwarelwr hefyd yn chwilio am ryw fath o holl yn y graig. Ie. Yeah. Okay. So, fel mae'n agor rwan, dod â llall i fewn. Wedyn. Fyn hyn? Ie. Yeah. Wel, mae'n braf gweld y ffordd traddodiadol yma o weithio dal yn fyw. Mae un peth yn y mwrw yw, does na ddim 95% o wastraff gyda gwaith coed, ysaf? Wel, dwi'n meddwl bod be dwi'n trio wneud ydy dilyn y gwerth gora. Felly, pan mae gen ti bonyn dipyn o drwch ac yn hwnnw'n darn syth, wel, mae rhaid i hwnnw cael ei droi fewn i rhywbeth defnyddiol boed o'n mewn tŷ neu bod o'n ddarn o ddodrefnu. Na fela dwi'n meddwl ydy y cyfraniad, un o'r cyfraniadau pwysica ni fel coedwyr, be dwi'n cloi y carbon i fyny am gyn hirad o phosib. Pan da ni'n mynd lawr i'r darnau i'r brigau llai, mae gennym ni wedyn coetan. Hefyd mae gennym ni ysglodion pren, so does na'n byd yn cael ei wastraffu. A dwi wedi plannu llawer iawn mwy o goed na dwi rioed na swn i byth ddim wedi torri. Felly dwi'n teimlo bod na drwy gyfartaledd yn y peth a bod rwy'n yn cymryd y peth o ddifri, ond mae'r troddodiad o'r chwarelwyr a'i ymdrech nhw a'i dros yr degawdau'r canrifoedd yn gweiddi yn hynny. Dwi'n clywed nhw'n gweiddi yn y graig.